Le 26 avril 1803, un événement extraordinaire secoue le ciel de Normandie. Près de la ville de l'Aigle, une pluie de météorites s'abat en plein jour, sous les yeux ébahis des habitants. Ce phénomène spectaculaire intrigue jusqu'à Jean-Baptiste Biot, scientifique envoyé par l'Académie des sciences. Grâce à son enquête minutieuse, il apporte la preuve irréfutable que ces pierres venues du ciel ne sont pas une légende, mais bien un phénomène naturel. Ainsi, la chute de l'Aigle marque un tournant. C'est elle qui convainc enfin la communauté scientifique que les météorites proviennent de l'espace. Une découverte qui change notre regard sur l'univers et sur ces mystérieux messagers venus des étoiles.